Kedamtang Vosik niphai 28 arni Kheroni Police Station angkang Dikreng arong along osomar banghini langteng along lang kachingludam ahut kopi koson pen lone lang kejang chok ajok banghini ta apran dam nangjuilo. Birta kelongdun ateng ke school pen vangdet aphi kephang ok parpik ajok amethang ahem along kedo alangteng along lang kachingludam ahutsi lapuson kephonang pusi pachinipon. Apran kedamjui banghini lake KAT News along West Karbi Anglong Bureau in-charge Biren Enghi pen Rita Beypi asopo akleng Karlitang Birne Enghi arta ningkan 12 lapen Bismoi Ronghang pen Tina Teronpi asopo Williamson Ronghang arta ningkan 10 pusi pachinipon. Bangso aputhak kethanpon ateng ke la apran kedamjui a-osomar atum aphan ketheklongledet ajok chiridunlo. Seta ketheklongledet pen langbi akung along sandal biprong amatsi ladaksi langjang-et tahai pu pu ajok nelitum ridunsi banghini aphan ta lang arlo pensi longponlo. Aphi unjilang mene pusi Kheroni Hospital along anvanlo pusi ningjepon. Deke exact apor ke chinine muthe ne idea dorum 2:30 molom lo. Lapen itum kejang ke ne adha ghonta 40 minute lapen apor dopo. Jadi itum guardian atum chinilo lapen itum dunlo. Lang parbipdun pen itum longphitlo, longphit pen itum dak Kheroni dak hospital along vanphitlo. Vansunan. Auto men. Auto la ingjot abang ke Birne Enghi pu. Asarbura men. Asarbura men ke Biren Singh Enghi. Le asarpi men abang ke pan min, pan ning ave. Lapen ingjot abang ke William pu. Lapen neli auto pulo. Apo men ke Bismol Ronghang. Lapen apei amen abang ke Tina Teronpi. Arta 7, inut ke 7 bosor inut 6 lason ma. Class nangpan ni lang. La pini. Ha? Arong ke Dikreng. La pini exam avedet ko jan mana? Exam ave mane school dun-et pen hem, school dun-et si hem. Terang lo atum nani kiju kedam, banghini kiju kedam. Chala. Kachini mane neli punu abang rong chiridunlo jatlo, rong rithai pen longle. Lapen pu ahem athengno pu ahem aphi he. Pukhuri do mati, lapu na damlo dak. Pukhuri athengno dak adung sandal bi, banghini a-sandal dak si pu pora si bikok. Mala si itum, dak si pukhuri si jangchoklo pu chini si itum. Lang parbit pen longlo. Non ke dak Kheroni Model Hospital. Oh, dak si van. Van kelong, longphit itum vanphitlo dak. Non ba la. Dak kilo ko la. Pan abang non si pu chingkibom lang la. Guardian atum chingkibom lang. Mane avelo. Avelo. Ini ta avelo. Non ba Diphu. Diphu pon, postmortem pon nangji pusi pulo. Pon si non. News report, KATV News.